The Learning Lab Tumpen Second Online Handwriting Contest 2022 Anong E Kipipon. Dangmuka kadung head Borgonga Buraso Ingtiarong Araratum Kacelengatwar Keklem Petang Pipedat Pu Alamki Keklan. Arta ningkan kre pli mirjalin teron pi pu auso ningkan hini ambak awi kita mate bleeding akeso kacolong rasi se kacelangji aphan pura mekri bu prupen kaconing ripon nele berta thanbang son rosing rongpi aphangsi bisranat karbi live kelang wer kaching honarat do anaphan kardom nang pajiriklo kardom tane pinia bertan non angton pen arjekta The Learning Lab Atum Second Online Handwriting Contest 2022 Anong E Kipipon. Kedamtang jang miponi pai hini lapen toxian The Learning Lab Atum pen Second Online Handwriting Contest kacepate kehaya atum apan nong E Kipipon. The Learning Lab Atum pen patir piponsi kedamtang jang niponi pai hini pen nipai toxian Second Online Handwriting Contest paman ponlo. Karbianglong atokan oke doan lo Charlie Bomb ingdeng nerke pen degree an kacharli atumapan panong pipondo. Kedamtang jang niponi pai kre hini arni labangso handwriting contest angthek paklang ponlo. Laso kacepatialong kecengsi anong e kacepalong do nabang pulake bokajan Pranab Jubli pen Ongkita Mojumodar aphan suri pli acek lapen ke hokalo pi pajir ponlo. Lapen adun tu anong e kacepalong ponlake Difugov College pen Danion Chintong alang phan suri hini ra Bharat Troxy acek lapen ke hokalo pi pajir ponlo. Lapen ke thom anong e kacepalong ponlake Difugov College pen Rebecca Guide alang phan suri hini acek lapen ke hokalo pi pajir ponlo. Labang ke thom nong e kacepalong do natuma phan sitame The Learning Lab ase yo mate meipu Pranab Singh Teron ahin pen nong e pi pajir ponlo. Labangso kacepatia long aphan kacerap do natum lake Pavitra rongpi Nilip MSC Karbianglong Autonomous Council lapen Madhuram Lekthe Kongchun Bang East Karbianglong District Committee EKADC Elias Phangcho Dun meipu Nilip Mondal Congress Committee Winston Ronghang Nilip BLCC Chairman Philip Teron Borjan BJP Mondal Akongchun Bang Barnabas Killing Radasai Klembang Avinash Ronghang Karbi Farmer Association Abari Meipu Lapen kaprek atum cerap cetudundo. Lasi The Learning Lab asiyo mate Meipu Pranab Singh Teron lapen Kongchun Bang Bijoy Killing atum nong e lapen ke klem kita mapan kerap kapajir dona bang pu bang piddo an atum mapan ninga klong pen kacuru padupon. Karbianglong choki holapen Onilson Rongphar report Bisonat Karbi Live. Tangde pini adun thwa berta non puthorang ton pen langitha. Dongmuka kadung head Borgonga Buraso Ingtiarong Araratum Kacelengatwar keklem petang pipedat pu alamki keklang. Lakhakre Phom Mahamaya constituency arlo Buraso Ingtiarong Araratum non puarnita kemetsen atwar celengdon long lelang. Nonakai lake ahok anutina bang puta chini aphang pen mathadam pulotang ten non council kachari boma sarkar ke bang pen peinang an kaching thur thek ponong lo towar la pen me lang kelong le adimanta kepale lapsi ke onglo tebonta pini arnianta dongmuka kadung head Borgonga Buraso Ingti arong araratum pini arnianta kemesen atwar cheleng donlong lelang Lasonsi hadak araratum perang kialong nang katham duna tengke labang sotwar nang kasemar pia bang mate contractor ladak pen kat phit pusi nang than pachinidun lasi lapuson towar kasemar patang tekang kedet pen kat phit pulotang te kopulo mapusi Borgonga Buraso Ingti arong araratum kaningri hangjo an pinlo Lasi prabjin pen labang sotwar kasalo kasai mate kapetang te det atwar nang kapetang piji aphan pusi hadak arara hin pen Karbianglong Autonomous Council IM Lunsing Teron aphan kachuningri parupon man nanglitum nange cho phalam thi puta ku pia kisum mes nilitum nange cho hang nanglitum na cho hang aputa ko la puhen lo je la nilitum rong Buraso Ingti rong towar bang la black tuping towar polos sitami piningan pe ningkan ke thom lo sitami tangi ke la pen contract
ken abang pu sitame kat iju pu sini tum chini arjulong sita koma abang putong kontrak ene la nili tum ta chini du noe sita la kontrak ken abang pu bang pitum han sitame majok le en sitame la pen ala ke thege ding itum kachi ilitum la kontrak en koma ma si kontrak pi atum han ala ilitum ke thege ding cm tum ponon la pen emale tum sitame la tum han sitame nili bangge chuning ribang la pulo prabjin pen la black duping atowar nang pg po atowar pc pinian tang terek ma la pen tang vek nang ji pusini bangalang li tuman chuning rilo la so black topping la konan arong ano kilidam ini ke la bura so ing tirong aphan ansi nang pi 500 meter pusini tum chini dun sitame ni tum bangke 500 meter an ke tangi bangke philam lo sita non anta rong anta nang le rong an ke towar sik sak pel rong anta nang le la pen along ka prek arong ke towar ki black topping towar bang tangi thailo sita nang kang hondo pulote bura so ing ti rong phan talom wong ke chok chelo nang pg pulote kaduk we pan la ni tum rong towar sitame na patang pinang pu pusini chuning rilo aprang la bangso to na semar pidur ma badala sike ceng lang aprang pan tawar ke nai pitang tawar dolo sita hala so aprang bangke lapuan ini putawar si semari chot sita nona bangke black topping tawar si nang pilo pulo sita me tangi kedel tangi dadi tamte nang limo pen kipu ke thi keding pula senang li komar ke thi keding man senang li jongdam tung made chuning ridam kang tung kete keding tumhan pulote nili kipu dami ma chuning ridai mangala pulo ilitum la mamayang kang along kete keding akai sar lun sing teron sita me alang litame chelang nang po alang li tum ke la rong berong tak lo la lun sing teron tum ke iam sar tum ke la si mamayang kang pati litum da kadu pati sibat lo arong kaprek arong sita me bang tangi lo sita ni tumarong ana tangi kelang la pansi niliam toni ko tangte nang li tumarong men ke bura soing tirong di kalang ilo tangte bura soing tirong pen nang li tumarong pen la sotowar ke chehla jipan along ka preka do thula marong oh nili tum bura so inti rong pen akapre ke chala de towar ke do la pula rong pen na popu salun sing teron to marong bangke connecting towar ke dol sitame nona haputa semar mela ini ke gurubasi semar bom sitame hala so aputak ni tum chuning ri bom lo sitame so connecting e bidara joini pen ne ko bi ko solo ne tatang te del towar bangke nasin nang li tum matha bang bangge non jase mera bangke towar bana semar pison de nang li tum mesenji puse matha pano la em lungsing teron sitame nang li tum na chumri sonte akiro pipar bi ko lo salam ni tum cholo po olalo mane rong chokim lo pore towar mi langi kenang sor mati di kado we sitame towar jong si kheng no ke sik sak do kok poti tum ke dam ke so ke ni sitame ke te pon sitame ke sik sak do lo kasi nili bangla towar bangke prabjin pen nang pitang towar sitame la black topping towar nang pi pupo la sila prabjin pen nang patang pinon la pen rong lo sitame la kecuning itu aputak alamang la pulo lapu connecting towar do lapu guruba no la bura swing tirong pen tike rong pirong ke chala towar do guruba tin don do bomna la ta prabjin pen mane nang semar pilo protein itu ma anso jalang tama choropo black topping ka sengson tang mana ka sengson tang lo already la mane sengson elo sitame tang telang matang pipirek lo ningkan ke tompleng et ano peneng ta dong mukak pen sing rong pi report Bisonat Karbilai tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Mirjalin teron pipu inut arta ningkan krepli also ningkan hini anbak awi ke damate bleeding akiso kacholong Lakhain koira phon nilip MSC constituency ke parlo koila mati wo phonga sar arong amekar sem teron la pen jeris hamse pi atum asupia kleng mirjalin teron pi arta ningkan krepli also dambo akiso ningkan hini an awi kibu akiso kacholong nona bangla puasar pila penasar bura atum bidi kijut ongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan mekri bu prupen keraf kachahan Keso kisung ahut kacerap thek henlo pirthia thak ke do ahok pet ajirpo nangmanji lason si semchon teron la pen jeris hamse piatum kisung thek tik apor nangle roklo lasi nona bangke asopi akte ngarta ningkan krepli pa korjang dun mirmir aporlo kachali ta pening ana bangke ingdeng nerkep an charli dun bomlo tepon sita keso kacholong lokta pening pen ningkan hinita kepleng thulo damvoya keso amat keso dera bangta thangna tiputhek the dera amat awi kibu angkleng ham hipin nang mandetlo lasin nona bangke alang litum ahem tun kisung thek tik apor nang mandetlo
nona ba ke hem chainong longle hei hui sitami che George pinang atlo lapu mirjalin teron pia phan keso kachelana tebok terai hospitalan ke lapusi chelang damomlo sita keso keme angthek chethek long ledatlo pusi asar bura pok sem teron lapen asar pia pok jeris hanse piatum nangthan pachinidun lasin nona bangke ningke menai abang phon nilip MSc Pavitra rong pia phan Dipu Medical and Hospital alongan se kachelang damji aphan tangka nang cherabdun vek thapusi kisung det a hematum pen kachoningri padoponno Lapen Karbenglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang atuma phan sitame nang cherabdun vek thapusi kachoningri padopon Lapen anpartan nilip ahawara long ning keme parpe ga bang phatum sitame labang soasi kachelang ji aphan nang cherab nang chitodun thapusi mirjalin teron pi asar pi lapen asar buratum mekri bupru pen kachoningri padoponlo Ningki me parpe ga bang phatum kerap kapajir dunji aphan pura account number lake 394878955539 hello lapen IFSC code lake SBIN 0009405 lapen sepala raphai lake 9707788231 nasi labangso account along kerap nang pali ji aphan si towar cholang dinglo puta kisum dan ahematum pen pherangkia thengno nang than pachinidun Hanji kangtung la pulo nang tum ha media sor phanda na johang na juniri dun kangtung la pulo ni tum hem ada kisu dolo jon dakula mati nilip along si dolo no pengasar along si ni tum no da bomlo dak si ha bihe kana dak si dolo itu makisu an kin itum celang lo citame dak long yak te boktare an hospital an tum celang lo itum non anta kin mi yang thek long le la Jadi kalau break Halloween di puan cipon kita ni tu mong tang tawi cior hamu anda cior lab lo cenong jangan anda cepat dar lo nasi nona bang ke si celang pa di pu hospital anda ni tu ke celang nami panda aja kau dero nasi la ke thik ding ato phan juni digang tung la pulo ni le pulo makat do ko belong CMFM IM ato pan anda de populator rong pi to ka do konsil long ke jatuh pan an CM atum ba anta kacuni nga tung lo nitum laki su kecila nya phan nang itum lo na cuni lo nang itum phan rap dun tha pasi nang tum dubai ni vera phan da kon nang rap tha pasi nang tum long ni na cuni ri lo nili supi amen laki mirjalin teron pi Arta ningkan bang doje arta ningkan krep lo keso ningkan masih tu kan so keso julong kiso ningkan ka cholong mane laki so bangke ningkan ini anon playing app na bat non ke bat lo nisme dadang lilong keso ke PC non keso bom non la so kiso ke avi gidam lo kiso nang di phale si chilai pada jako der chilang lablon hokta pon app lo sitame ni uni delo nanta ni tumta sa pisa burata hang tawe kidu ti amasi nason kecelain pasi celain mata tum jako delo nasi kaduwi don rap kaduwi long tum anti tailing pada juning di dulu ni do pani rap tha pasi nang tum lana juning di dulu Karbenglong choki holapen Onilson Rongphar report Bisonat Karbilai Tangde pini prime time birta la anpen si kang tonik lo kadogoi phanta kurwang thula pen dome thakme